Hace 200 años, en esta tierra, fue sembrada la semilla de una sociedad nueva. Cada persona tuvo la oportunidad de un nuevo comienzo, y lo colectivo nació de pequeñas acciones que se fueron sumando. Aquí estamos, ante el antiguo Palacio Federal, majestuoso, ante el antiguo Correos de México, lugar de intercambio postal, de intercambio de ideas. Hoy día, el edificio del Gran Movilidad, donde las cosas pasan, edificio lleno de almas que se escuchan, que aprenden y que avanzan, que miran hacia el futuro con la experiencia del pasado.
conjunto, el respeto mutuo. Compartimos las mismas calles, respiramos el mismo aire, nos nutrimos de la misma cultura y la misma gastronomía. Somos un sentimiento vivo de pertenencia colectiva.